Gending seken ci, Pel. Caca tunggu, caca giling, sampai udah bagus, sombong banget. Hujan sambah, hujan sambah, hujan panjang ke mana? Begini, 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 ini jadi gini, ini bisa, nih. Polisi. Bangga ayo sini jadi. Ini. Ini. Lihat ibu. Kita mesti latih. Mesti latih gitu. Kadung bo bantuk uling tu. Kadung bo bantuk. Eh, kadén ukur tensi kuda tekanan jantung. Kadén iba raja iba ditu negak. Negak paling teduh merapan gedang layu. Eh, nyén to? Nyén? Gusde. Gusde. Saut naik. Mbak, gitu naik. Gusde. Luar biasa, tepuk tangan untuk Segegong. Ini mara pemuda luar biasa di Tabanan, ini bejejan beda dengan pemuda di mana Sengak. Ini jejan. Jaja kujur, jaja begino. Ini dia kepes. Pokokné jan, kai jan, kai demen ngayah main. Demen bayar to. Nanti punya pengen. Kamu orang ya komplit masalah honor ki ngap, nah aku di pura ide sih. Udah luwung to. Di wantilan ke serahan. Oh, bangsat. Angkala dini kéné luar biasa. Wih, kudang tiban aku mesti ngayah, weh. Oh, pidan jaman wantilan né. Weh, pidan jaman wantilan nu kabang jani patuh. Jani suba misi emper. Ini hebat dekorasi, coy. Né mara salut tiang. Weh, luar biasa. Yang nanti malu, malu dekorasi hebat, punyan gedang uling pidan kali ini. Yé, kenapa punyan gedang né layu? Karena inilah sebuah simbol kelayuan. Kenapa punyan gedangné layu? Kenapa? Karena bongkol keladiné tileh. Ah, itu bukan bongkol keladi. Itu adalah buah juet. Selemeko. Demen ngoyong beduur. Mang adané. Iya, Dan. Gusti Pangi. Masa Gusti Pangi? Itu Pangi. Oke, tuh biarpun selem jangan berkecil hati nih Gusti nih. Walaupun Gusti selem jangan berkecil hati karena orang selem itu menunjukkan kebukatannya. Bersyukurlah Anda menjadi orang selem. Iya. Karena tidak cepat kotor. Kira daki dia selem. Nah, Bapak, sekarang Gusti nih. Gusti, oke. Cuma ada muluk-muluk ini dan puan ini itu ya. Gusti. Gusti apa sih? Sing ngomong nih, Bu. Oh, ada Gusman. Oh, ini Gusman. Gusman. Wah, ini bateng bok. Misi kéné misi. Yang biasanya nak pedih kan dia cumuh dengan dia. Lebih nak ngajak bubuh mulih ke Banjarwani, bubuh beli. Iya. Nyemput kan mulih ke Banjarwani, bubuh beli. Ya, tapi kan hebat, walaupun kurus tapi menjadi pemimpin, seorang kenang itu adalah pemimpin dalam bidang gamel ini macam-macam gitu. Ini pemimpin, ini pengresep nih, itu cara simbol rakyat itu mesti punya lima mohon sepasro kan. Ini simbol rakyat pengresep nih, ini sekretaris. Ini yang di manajemen nih bendahara. Ada bendahara nih. Ini bu kecek tuh yang bagus pengeluarannya, bagus pemasukannya doang punya kecek. Enggak. Kecek, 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 kecek. Oh, yang jelek. Asal bu sing seimbang pemasukan pengeluaran ini bu kelas. Enggak punya. Kacek, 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 kacek. Iya, sedepok deh mana. Sedepok pengeluaran pemasukan, kucekan, kucekan, kucekan. Asal bu sing anu kocok, kocok, kocok. Makanya cara dini luar biasa, iraga maan ngatur ngayah dini di gumi apa dengan? Wanasara. Wanasara. Wah, luar biasa. Dija bin ngalih raga kéné parkir di Dewa Ratu ngap padat. Montor lingah tongos padat parkirnya ngap. Betapa antusias masyarakat. Masyarakat di sini disiplin itu. Tadi disiplin. Onyong di dalam harusnya komplain. Maksudnya? Semua. Gumi delod ini bin gumi beda. Apa beda? Beda. Beda, Bang. Inggih. Wah, wah. Terus lihat dia kayak demen. Jeg kagum kayak dini di daerah Wanasara. Iya, Wanasara kita ngecelonara. Tanggun titi kapan, coy? Jani Rangda kai libur. Mara sama vaksin. Yén sing ci genteng ngadang Calonarang takut. Vaksin. Kamu Rangda, jangan keluar dulu ya, nanti harus isolasi dulu 3 hari. Kamu kan habis vaksin. Jumah. Nah, kalau kira dini, nanti kenapa bisa mengadakan Calonarang? Karena ini persatuan antara pemuda, banjar, désa, prajuru, masyarakat, semua menjadi satu, malah ngidangin Calonarang. Gedé gini. Kenapa ngidangin Calonarang? Kenapa? Karena ada Rangda. Apa yang bersatu masyarakatnya Rangda, sing lain apa ke? Perong. Ini Calonarang tidak harus dengan Rangda, coy. Apa, apa? Apa yang disebut dengan Calonarang? Apa? Calonarang adalah cerita yang terjadi, sing Calonarang adané penyalonarangan. Kenapa disebut penyalonarangan? Karena ada unsur-unsur Calonarang yang dibawa ke cerita drama tari ini, akan disebut penyalonarangan. Yang Calonarang, tokohnya disebut Calonarang, bukan Rangdanya. Wéh. Tokohnya ada nih. Iya, tokoh nih, walu nanti tidak. Itu adalah tokoh ini. Kenapa? Namanya Lulu Tengra. Apa? Lulu Tengra. Walu nanti tidak. Kenapa? Kenapa? Karena walu itu artinya janda, janda itu artinya Rangda, makanya harus ada janda. Berarti kalau mau Calonarang yang stabil, datanglah ke Pesiapan. Dia ngomong. Sana banyak Rangda yang lingkar. Itu bukan. Itu Rangda yang goyang-goyang. Walu nanti kira tu walu, walu dan ini janda. Janda. Nanti itu di nato, nato sang ratu. Ratu. Ratu janda, gitu maksudnya. Sing setiap Calonarang itu ada calon pada Rangda. Rangda itu rangda, rondo, janda artinya. Makanya Rangda itu bukan nama daripada tokoh, tetapi nama istilah dalam konotasi yang diaplikasikan dalam bentuk yang menyeramkan dan mengenyahkan. Mengenyahkan. Mana mengenyahkan? Apa? Menakutkan. Kenapa disebut dengan nateng? Kenapa disebut dengan nateng? Karena duur. Apa nateng duur? Eh, nateng. Gending tu bodoh. Karena kenapa isi nateng? Hah? Karena ada iskak. Tapi karena ada bagio, sing nawang ci, gua mati. Masalahnya apa? Saya masalah apa tawang, ya? Kenapa tawang ada iskak, ada bagio, tu grup lawak, kan? Masa lawak itu dia tahu dia. Masa grup Calonarang orang kita nak grup lawak tu. Itu Calonarang orang dia. Ini orang grup Calonarang ya. Cang orang ke grup lawak, orang ke Calonarang, orang ini jenisnya adalah penyalonarangan. Apa? Penyalonarangan. Kenapa disebut penyalonarangan? Karena unsur-unsur yang ada di Calonarang dibawa ke dalam tari ini, sehingga disebutnya penyalonarangan. Apa beda Calonarang ajak penyalonarangan? Iya, Calonarang, tokohnya Calonarang. Iya, penyalonarangan, unsurnya ada. Contohnya apa? Pada gedé ada. Oh. Orang daunnya ada. Oh. Barongnya ada. Ada. Saudara. Oh, ini si Rangda kan? Iya, ada, tapi tidak semua muda harus misi Rangda. Calonarang kan sing misi Rangda. Sing. Karena buung. Aw. Cuma jani calon misi sing. Ya, gedé ibu, Bu. Cuma jani calon misi sing Rangda. Tadi gitu nih. Bébék, itu biasanya yang bébék. Oh, calon tuh, Semar gitu tuh. Salah apa? Ya, apa nih? Salah ini calon. Wah, calon. Calon, calon, gitu, Pak. Ci mau stres nih. Oke. Cinya ci boleh pesu. Coba. Adanya pesu itu dulu deh. Itu sih namanya kok. Oke. Itu nya ci boleh pesu. Adanya boleh aja pesu. Mana dia tidak belas ya? Man, isa berjalan rame di sana. Hah? Ini mana? Mudah sih main pesu. Wah, main pesu, eh. Sing bang, empat lima baik, empat lima baik, baik pesu. Ini nah. Mau gelem sih ini. Sing bilang sing ya. Eh, ini penabuh kreatif-kreatif nih. Apa? Penabuh kreatif. Gabungan beberapa sanggar. Sanggar nih, sanggar Sansaya Dwipa. Mekar Duadi. Wikrama. Awak iki sangat awak. Mercu Cahyana. Sangat cucuk iki nek masuk gabungan. Sangat tuh bojok. Sangat awak, sangat awak, sangat cucuk. Sangat pemula. Sangat taksu. Nih, lén sangat. Hah? Sangat Werdi Kumala. Oh, Werdi Kumala. Cahyudita. Bintang Persada. Triatma Jaya gitu di sini. Aja nih. Sika Satpaita. Eh, igalé boy, igalé boy. Lah, kamu hati ini. Igalé boy, apa namu? Jangan pada gaya. Anu, sound system. Apa? Sound system. Ini kan. Aneh, aneh. Aneh, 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 aneh. Aneh, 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 aneh. Aduh, oh, aduh. Upin Ipin. Isi naon film gitu. Film apa? Eh, sound system. Doret, doret. Ada kéné, ada aja yang mau kecil. Ada aja kambing berang, pasti ada. Pek. Apa? Pek. Mbek. Ya, kambing mokom, mbek. Oh iya, ada berang. Berang, ya, gini, tekis pasang. Pek. Kambing itu juga sing lah, sing bunyi kita. Ada gitu? Oh, mati. Nang bunyi. Kok kambing bangko yang ngecek, oh. Nah, iya, iya, iya. Nah, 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 nah. Eh, mula sing sekaa gong merdu kencana. Ini merdu kencana. Apa? Sekaa gong rahajeng. Rahajeng. Sekaa gong apa namanya? Wanara. Wanara. Wan. Bapak. Pembina. Masker. Macam-macam masker kan. Masker mah. Mantap, gua maskernya belum macam-macam. Sing gedé nang gedé. Tanggal penyijian. Tanya ini bener. Aja apa contoh? Tiang lemo. Gedé, gedé, mau kenyang gedé, gedé, gedé. Itu sih cara orang gedé. Dia gedé. Apa sih? Mah. Nggih, nggih, Pak Ampura. Cerawis becik, Pak Cerawis. Nah. Uling di Dajang. Dajang. Ini bongan. Bo, eh? Bongan. Ah, nunas sing sekaa gong. Merdu, merdu kencana. Ah. Megambar, nggih, megambar. Sing tau selin, sing ngelah lin. Liu nak kreatif tu pemuda. Oh, tinggal dia. Awas on the scene, besuk. Oh, gitu, gedé gitu. Angkala ri kala ada pegambar, apa né alih? Adung alih. Sing dua mesin, sing dua. Kalau né adung ada. Tiga lah. Siap, ya. Nah, itu dia udah siap. Kita bisa ingat. Balik, balik, bambu. Kita naik balik, balik, bambu. Nobita. Tegakkan bagianku, Nobita. Hei, di sini. Sunio, Sunio, Sunio. Sunio. Haji Sunio mana? Apa? Kenapa? Hah? Yang pertama, balonku. Bintang kecil. Sing, balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. Béh, ada juga belum, kita nanti begini. Merah, kuning, kelabu. Sudah, sudah, wudu, Pak, wudu. Merah, kuning, kelabu, putih salam di sana. Merah, kuning, kelabu, di sana warnanya kelabu. Ini masalah, ya. Nah, gending, gending si Dori itu Doraemon, no. Adinya cerut, dia mau pelilit bungut. Iya, nak kita merasa gamel tuh, Haji. Sunio, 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 Nobita mana? Tuh, Shinchan tuh. Ini boleh, boleh bawa apa nih? Hah? Boleh, boleh bawa. Pokemon. Tadi Pokemon. Doraemon. Kawan ki Doraemon? Nah. Apa? Nah, ada pada biasa ada. Toko Doraemon tuh. Kalau kunci apa film-film sing gawan ini otak sing maju. Agak balik mati film. It's my dream. It's my dream, not her. Oh, nak gaul, coy. Apa? Apa? Fine, thank you. Oh, film apa tuh? Iya, di TV-TV ada jadi mau. Ya, apa yang lagi tuh? Apa? Layangan pegat. Layangan putus. Dan sedang balik tuh. Di TV ya? Iya. Gimana aku nganggo CCTV? CCTV kena emangnya? Hilang. Tadi hilang? CCTV tuh. Di apa namanya channel MNC TV dia? Apa? MNC TV. Oh, MNC TV, dadong si radio. MNC TV. Ah. Panak dia gitu, it's my dream. Not gentong. Not her. Hah? Not her. Iya, itu di YouTube, alih cang di penukup sing ada. Itu lagi? YouTube di penukup. YouTube, YouTube. Udah, sama YouTube. Sekarang YouTube sih. YouTube Utara apa YouTube Selatan? Kekuduk, ada YouTube ya, weh. Weh, YouTube dong. Eh, gini. Ah, kan mau buka HP. YouTube dong. Dong, gua ada sembilan. Langsung sih ngomong ya. YouTube. Dija ada YouTube tuh. YouTube, YouTube donan. Ané yén cang YouTube sih nawang Yude, Yungan, nawang YouTube sih nawang. Kalau lihat ibu kamu. Iya. Maju, maju biang sayu gitu. Nawang. Ojo menuling pisan cadot nakon biang sayu teh nih. Turunan aja sayu. Itu mana? Itu di samping mapan sayu. Ngomong dong. Kok mana ada sayu dah deh? Sing, sayu. Mbok sayu mah sayu. Oh, sayu itu kan rumahnya ente sing kan serat sayu. Layu. Lemu sing nawang apa? Lah apa tidak lemu? Sing nawang, sing nawang. Film di sing nawang, lén peteko lama, lén obes masuk. Di jam malah ngalin deh acara. Eh, itu cuma brengsek. Brengsek nih. Weh, jam berapa ini? Jam berapa ini? Eh, jam 8 kok ini apa selain udah di lawan. Ini lagi, ini lagi. Jam itu bukan ini. Jam itu kan ini, ini lama kan ini. Jam berapa sih jalan? Sing naik gimana? Weh, jam gimana? Jam. Jam berapa jalan? Jam setengah putus. Jam berapa ini? Jam itu. Ini jago sih. Gua minum obat cacing. Tiga dong, udah berangkat jam, daripada jam 7, jam 7 kan ini setengah putus berangkat. Mau badai kan ada udah. Jam 7 berangkat, setengah putus ke ini. Jam setengah putus ke rumah, berangkat ke rumah, masuk ke sini jam 7. Saya ada undang. Ada. Oh, balik deh ya. Langsung balik, balik sih. Benar bisa jam 7 kan ini? Untuk dimakan lah, jam, Hah? Jam tembok tuh. Hah? Oh, jam setengah putus. Mana ada di jam 7? Mari kalau orang udah jam 7. Hidup jam 5. Hidup. Sing maksudnya mau putar jauh nih. Sik, tik, tik, bunyi hujan di atas genteng. Jago tuh maksudnya. Nih, gitu, tik, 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 tik. Benar nih, tek, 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 jam, jam. Setengah putus berangkat. Mana dia bisa jam 7? Jam ini mati. Ya, setengah putus berangkat. Habis jam 7. Asli, lu. Hah? Jam 3. Nih, bilang jam lah. Oh, maret jam 5, maret jam 5 kuangin bodi nih. Cuma lengah, ya. Benar, weh, tapi bukan. Iya. Nah, macet sana tuh. Hah? Macet-macet barang macet. Di macet, pemedak liu, tangkil. Cek, saya nggak bawa mobil. Mana bawa baju main? Sepeda motor. Baju di kampung motor? Motor baru. Motor apa? Tipe bapak. Apa tipe bapak? Eme, eme. Eme, eme. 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 Ingat. Ini lah motornya. Iya, lah motornya. Wah, lah motornya. Ibu beli eme. Wah. Yang mau beli motor masih. Apa beli? Bidan, bidan beli. Jadi kan Yamaha pasti produk baru. Jadi liu ada produk baru. Bidan jam Mio S di jam 4. Ada liu nih. Di kulkas yang pasti cair. Cek, ada si S tuh ya. Jadi mau Pasio. Oh, jadi ada Pasio, ada. Kan orang beli dulu, uang minum. Beli uang minum. Pasio ya kan, uang minum. Sing Pasio. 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 Sudah ada di badan yang keluar jadi gear. Gear. Ano? Hah? Rentang. Ini renang, rentang. Ini kok gear, renang, rentang. Ada cigong ya. Gear, gear, gear. Ada cigong. Gear. Ada motor gear jadi tuh DP ini 300.000. Mengidanglah motor. Yang Pasio tuh jadi luung bodi. Cang, bener, saya beli motor, dadong, cang, orang cang lihat, bisa beli motor. Masa? Nah, yang mau guru masih agak dealer, ya. Masa guru mau? Dadong kan belajar kepada Tuhan Yang Maha Esa. Yang Maha Esa, bukan Ci. Oh, tapi energi cepat hari ini. Wah, luar biasa. Masa? Ini jalan ke apa namanya? Jalan. Bongan, bongan. Sini, sini. Betul, betul. Jalan Mawar. Nih, nih, nih. The bus, the bus. Apa namanya? Jalan aspal. Oh, jalan aspal aja. Orang jalan aspal, lu, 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 bungut orang jalan aspal, kita berangkat. Jalan aspal kok. Bener jalan aspal, jalan. Jalan aspal, bener jalan. Au. Punya jalan aspal, punya orang ki jalan batako, ada jalan batako tuh, Cik. Jalan aspal. Bener jalan aspal, bener ini kan. Wih, bang, bener. Di jalan di daban ini belum, Bu. Sa masih malu ulin kau. Hah? Ulin di Cengolo naik dompler udesan, ya neked di Bedog belok kiri, belok kiri, ya kan ada pura Pabelan Taman tuh. Hah? Ingetang bel. Ih, nggak dengar itu. Itu cang meleleh, langsung nelpon cang, "Bel, cang mau neked ini." Tadi nelpon sih, naik. Orang ngebel. Maco nih ngebel mondor, tik, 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 ngebel kan bojong. Rusak kayaknya itu. Udah, pokoknya. Ini. Cik, ini udah akibat. Coba berarti, berarti sih. Berarti sih cepat ada ini. Cepat. Masa? Oh, cek, cek. Nyeh, cek, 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 biji. Tadi kan tadi. Bebek, motor bebek. Ya, mau demen motor, cepat, cepat, cepat ada ini. Cepat ada ini. Biji, biji, cepat ada ini. Cepat ada ini. Masa? Oh, 4 bulan semuanya, cepat ada. Iya, iya. Iya, iya. Ini kamu nggak bayar, saya tadi, cepat, cepat ada ya. Jangan nana, udah motor, lalu ini. Tadi gitu? Lalu di motor. Di sini lah. Di tangki ya. Sing maksudnya boleh bijak di nanan. Di samping. Di belakang. Bijak mati mundur, Cik, itu maksud saya. Itu pun di sini lagi selah tuh. Kau mah lagi selah, kan bijak lah lagi sih. Di tangki lagi. Apa itu motor yang motor mati lagi selah di jauh. Di Pertamina lagi selah. Iya, iya, iya. Entah kau di jauh motor lagi selah di tangki. Ini lah nomornya. Cang. Oh, iya, lah, angkat sih. Bang, ini jual lah, nomor. Bang, bang, Cang lah, nomor itu. Cang lah, nomor. Udah, sini lu urus, gua campur nomor. Cang ada sih, Cang ada kali. Itu lah, lagi sih, di tangki. Di tangki, ya. Ini lah nomornya. Cang. Oke. Cing, urus, Cang. Kesel, bang, udah, kita. Ini cang lah motor. Berjalan motor. Ini cang jalan. Motor dandan cang. Uli di jalan. Uli di samping. Ini lah motornya. Udah, sini lu urusan motor cang. Benar sih, orang cing, motor. Cing, cing, lah udah, cing, motor, cing, motor. Motor dia, udah, cing, saut. Hih? Mesti jajan, jajan. Lu ini nyawa, ini nyawa, ini mati. Ini kan biasa ngomong di dia. Ngomong, ini mati. Nah. Kan ngomong. Beli, ya, cing. Wih, si sebelum ngomong, ayo aja ngomong. Gua pikir lu, ini apa sih ngomong? Ngomong sore. Coba ibu, ini aja ngomong. Gua kan gua pikir lu. Gua, masalah ini, masalah ini. Jadi lagu. Dia ibu nanya dia ngomong. Udah, jangan, jangan, jangan. Berarti ini ngomong aja, ayo. Jangan, tadi dia aja lagi bisa. Udah, udah aja lagi. Bu, di dia, tadi minum saut ya. Di dia ngomong. Yang ibu nang yo niki. Coba kan ibu balik ini. Coba pangnya, be pangnya. Sambung, sambung. Saya bersambung. Be sambung ini dini udah lebaran sing sing idang. Dini karpet jadi melah karpet nanti tahu lagi kene dekorasi. Melah. Ci menghargai dari seniman. Ini bahagian ci ale bahan orang ayam. Tinjau ci ale orang ini kreativitasnya luar biasa. Menyambut lagu dari Pergino. Lantaran mati telinga ki, baru kan ini pecalang. Ih, Bapak Pergino, dulu suruh Pak parkir. Sing di rumah, Pak yang Pergino, ya Pergino, ya sing. Tabanan mau berubah, Tabanan era baru berbeda, kamar mandi lengkap, itu dari rumah ki, jauh, jauh, dah, dai. Ih, au? Rumah ki kan ada Pergino ngencehin lemong. Maksudnya gimana? Ini yuk, rumah yo, saya. Cang Oto Jaya, Cimilu apa sing? Ah, ada aja, ya. Jadi ya. Nah, Ci ngomong, Ci aja, iya, Bre. Nah, ajak aja, Ci. Yo, ajaknya. Oh, iya, iya. Jadi kasih aja, Ci. Kamu itu kena cang. Bisa aja, aja, bodoh. Hmm? Ini aja, Ci, main. Ini boleh, Ci, main. Oh, Ci, Ci, nyekin, nyekin cang kene ini. Ci, ngomong kena, Ci. Busan cang mau ngoto ya, Ci. Ajak, yo. Kamu juga kena, Ci. Kamu juga kena cang. Iya, ya, cang ngoto, Ci, kamu apa sih? Kena. Cang sing perlu, saya takut ya, Ci, ya, dua. Kena, Ci, Ci, ya, dua. Cang sing ajak, cang sing perlu. Nah. Otaknya lebih jauh dua ke Ci, ya, dua ni, cang jauh lebih dua. Nah. Ci lima blok, lengah, Ci. Nah. Cang sing perlu ya, Ci, dua ni. Ci blok, cang lengah. Saya blok. Cang buat. Saya belengah. Mari kita bersatu. Membuat grup LB. Apa tuh? Lengah blok. Lengah blok, blok apa artinya? Ajak, ajak, boleh. Weh. Itu, Ci, dong. Boleh. Mulai si Cang ni ajak, Cang. Dua ki aja. Tinggi si Cang milu si mobil, Ci. Man. Ini lah mobilnya. Ci. Tuh, bocah lah mobilnya, tuh nak belok lah mobilnya. Milu, Ci, main milu, Ci, belok ini. Bocah ni ajak mulai. Wah, Ci, oh. Ci Lengah. Ci Lengah, Cang Lengah. Kita bahasa itu membuat grup. Lengah, lengah. Ya, oke. Ya, ya, kan mati kan, eh. Itu aja, itu. Eh, cang mulai ya, iya. Yo, jajangan, men. Lah, montor cang, eh. Bener, Ci, ngomong mobil udah, ya. Iya, ngaba kunci, eh. Wah, wah, wah. Iya, iya, ngaba kunci. Iya, gue ngelah bener. Acan, ya, tuh. Jadi, gumi nak pikir, jadi gumi ujan ci orang main, sing kedua kan, kan anggon nih perlu, yang matimbang, tak perlu matimbang, jadi ini. Emang ya? Dingeh beritané? Iya, ada. Sini beritané? Engkén. Jani Tumpek Wayang. Bener, masalahnya enggak? Urusan nyamun Tanah Lot nelpon cang. Engkén. Ijo ada uling di Brabang. Engkén, engkén. Nelpon cang, ngap, ngap, ngap. Sampaikan dia timpal-timpal di Wanasara, di Calonarang, aku nih. Yé, pasih di Tanah Lot, gua mulai pakeh. Selek nih, cang nih. Munyi, Ci. Gumi jani gonjang-ganjing, rubuh gumi. Saja. Raga ada dini di jauh. Di jagat Minggu. Angkala raga menjadi waspada. Waspada jelas aja nih. Berjalan. Karena raga kesah uling di Kesiman. Nah. Ayo, yang jelasin di jagat Minggu. Hah? Jadi ngiring dari di Bendesa. Makanya jadi panggilan. Ki Bendesa Tluktuk. Bendesa Tluktuk. Lan, jalan. Saja. Lumaris, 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 kita kemarin gimana saya? Apa? Kadén si wayang wong. Luung, luung dia gambel batil. Tangkil dani Bendesa. Oh, ini arah. Perhatian, perhatian, Jero Bendesa mohon keluar. Eh, lu melihat Bendesa tadi kita nampak. Oh, ini Jero Bendesa lurus, lurus, medal. Palungguh Jero Bendesa. Niki titiang parekan maka tiga sampun nyantos minangkadi sapamargan Jero Bendesa. Ini baru seru. Seru nih.